Met jou voor te kom staan. Asseblief, dat almal dit net kan sien, die groot wonderwerk wat hier in ons midde vandag gebeur het. Ouma, gaan jy maar sit, ouma groot. Ok, julle kan sit. Raai maar net so maar kyk julle na die gemeente. Goed. So onthou julle vir Kouwenheel wat ons vir julle gevra het om voor te bid, wat op die 10de Junie met kanker gediagnoseer is. Kouwentjie. Lewerkanker, 10de Junie. Het hierdie twee ouers hierdie devastating nuus gekry. 4 September het hulle hom geopereer. 17 September het hy sy laaste chemo gekry. 25 September het hierdie seentjie die klokkie gelei. So mamma en papa kan ongelukkig, hulle is nog baie emosioneel, julle kan dink, dis nog vars in hulle. So sy het vir my gevra om namens haar die testimonie te bring van Cowan. So ek lees dit met 'n dankbare hart dat ek dit vanoggend kan lees. Ag, kyk hoe cute mamma. So kom ons luister wat sy sê. Cowan's testimony, our miracle. When our baby boy Cowan was diagnosed with liver cancer, our hearts shattered. No parent is ever ready to hear those words. We felt fear, we felt helpless, but we held on to faith. From the very beginning, God never left our side. In every sleepless night, in every tear, in every prayer whispered for our little boy, His presence was there. He gave us peace when fear tried to overwhelm us. He gave us strength when we had none left. Cowan went through surgery, and by the grace of God, the doctors were able to remove the tumor. Today, we can stand here with thankful hearts and say, Cowan is cancer-free. Amen. To everyone who prayed, who believed with us, who carried us through the hardest season of our life, thank you. Your prayers moved heaven. Faith lifted ours. Cowan's life is a living testimony that our God is indeed a healer, that He is faithful, and that nothing is impossible for Him. Cowan's story is proof that no matter how dark the valley may seem, God's light is brighter, and He will give Him all the glory for our son's healing. Kan ons vir die Here 'n lekker hande gee? Baie dankie dat ons dit ongedeel het aan julle hier is. Hoor, sterk op die pad vorentoe en ons hou nie op met dit nie. Hoor, dankie julle.